Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawshawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu Kalizaq-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer taf-eu ta laer aernar, Yeqsur nae bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr bi cawba-eu ghaq, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae bi oe ma. Aqda Miqyaer aqyawf-anr bi oe taef-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf oekeuv nar, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf yawmuiq-aer maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr kharaer naeqtaq-euq yawqjeq navluf aqyawf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf mirkhanq doeni-anr ir-awr, ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya mae. Beqtuvluv dawqmaeq maeqluf gar narhaq luf-eu tsawrhaq deuq, yawqghaq navluf-eu khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf kale-euq mae. Teungae, Beqtuvluv naeq-aer lavcaw-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq-euq Kalizaq khoerdeuq-anr yanqler-eu mae. Aqjeq mirnae yanqler-eu nga laer aernar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya-eu gar yamawr ngae yanqler-eu mae. Aqjeq mirnae yanqler-eu nga laer aernar, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer maqngeur nar, Miqyaer maqjawr-eu uqtaf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf maqya nya-a laer noeq-eu mae. Jeular ngae-aq, ngeur mae. Aerkhawf, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq taf nar, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, Yawsanr Miqyaer yanya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae yamq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Yeqsur naeq-aer jawr-awr gar mrluf mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18, yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq aqsurghaq-a. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax baqdanae kakhof-eu jeq maqya nya-aer, iqbax lafkhoer shirluf-awr, siqbuir lanma-anr ir-eu garma kanr-anr canluf-eu tsawrhaqzaq deuq taefmae. Teumirnae, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer nae bidov lar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq-eu laer kakhof le-euq mae. Yeqsur ircuf sawrghaq-awr guiqlanq sharluf ngae, mq panlar-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer aqyawf-euq khoertav byacaevni yaqkale-euq mae. Teugar tsawrhaq ghawqmyani yamawr-euq mae. Mq-anr nae tersar manrdov le gar khawf yagaq-euq mae. Tersar khoer-aq, Nawr-aq, ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma laer aer-eu mae. Tersar khoer-aq, Miqyaer-euq tersar mae. Yeqsur ircuf sawrghaq-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, Yawrdaq lawrbaq-anr nae ghoflar ngae, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr bawrtsanq-anr 40 nan byanni sheuqghae-euq mae. Teungae, naef Saqdaq nae murjur jur gar Yeqsur yadaq-eu mae. Yorhaq ircuf shawr-eu ghaq khawf, Yeqsur-euq garkawv sarkir heulof-aer kamq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer mq-anr nae yaqkale-awr, aqyawf-euq bafpu-anr gardawq le-eu gar ngar yamawr-eu ma. Yawbae-aq, ngar aqyawf-anr maqsiq. Aerkhawf, ngar aqyawf-anr aq jov-aer yasiq-euq nga laer aernar, ngaq-anr aqcawq-anr ircuf shawr naeq-awq laer khaer-eu ghaq, ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr aqcawq-anr ircuf shawr naeqluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yaqkale-awr, jawrgar nawr yamawr nar, tsawrhaq teughaq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr naeq-eu ghaq teughaq mae laer aernaeq laftaq-eu jav-eu mae. Teumirnae, maqpyeuflar maqkeuvlar minav-aer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-awr yamawr-euq mirnae, teughaq marmar ni Miqyaer-euq zaqyo mae laer ngar sarkir kamq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Yorhaq heughaq Yeqsur-euq maeqhu Miqyaer nae yawshaef-euq garkawv sarkir bi kamq le-euq mae. Aqyawf baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf janlarni sarkir bi kamq le-euq mae. Yorhaq yawshaef maqngeur-a. Yawshaef-euq garkawv sarkir kamq le-euq taefmae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr, Ngar nawmaf-anr cawba-eu ghaq bif le ma. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae laer aernaeq-eu lof-aer, zaqlanr deuq Beqdeqgordeq bawq-iq ghae-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf tiqgar taef-aer uiqler-awr jawrluf ngae, jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, nymr nymr lan-aer nyaerlar-awr, tersar manrbyan le-awr, miqlmr lof-aer ghae-eu maeqlar deuq dovle-awr, yawqghaq nav-euq khoertav toeqciv le-awr, yawqghaq navluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, aqyawfmaf ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu mae. Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer ngaeq-eu tmr-eu mae. Beqdeqgordeq bawqyanq-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawqha-euq dawq nae Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr ghoe-awr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrbyan le-euq mae. Teumirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lanr, yawqghaq navluf jan-eu lafkhoer aqyawf-anr khageuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-eu gharduq kakhof-eu arnan ngae nan keuvni, Miqyaer aqdui-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer jmq diqtaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 30, yawhuiq 4 yawnyir 30 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq nae mrbanq-eu iqbax hawr-eu Miqyaer-anr aerbanq-eu iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr aerbanq-eu iqbax-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Tsawrhaq khoerghaq mqmaq maqbyav yarzir iqbax anr-eu tsawrhaq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Kali baqdanae ghaqkhav lar-eu jeq maqaer, ghoer-eu gaq-eu baqdanae nuima sarlar-eu jeq maqaer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq maqaer, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer bi anr nar, ngar laqkhaq caer mir-a. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Cawqpyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyuv lafkhoer tiq ghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Yawsanr Miqyaer-euq gardeuq-anr narhaq sher. Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yashir taef-a laer yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae nga narhaq sher. Yeqsur Kali-euq lafkhoer saflar-anr bidaef-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, iqbax-euq yanr lafkhoer hawr-eu bishir-eu yanr lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-anr pyaeqdov naeqlaf taef-a. Iqbax yaq-euq gharduq Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bi oe-awr, iqbax bibuq ir-eu gharduq bi lawrnaeq-eu jeq bipyeuf-eu laer, iqbax yaq deuq ghawrmawr baw-eu lof-aer bawle-awr, iqbax yaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax-anr darnaeq-eu mae. Shiqshaq jir-anr taf-eu tsawrhaq shiqshaq jir-anr noeqtsov taq-euq nuima anr-eu mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer-anr noeqtsov taq-euq nuima anr taef-a. Shiqshaq jir paw-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq yashir mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq saflar yadaef-awr nuisar of-eu jeq ya taef-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan caw tae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nuima tsaqni maqmr nya-a. Aqdir Yawsanr Miqyaer yawqha-euq lafkhoer bijawr-eu tsawrhaq, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq Yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan taef-aer daef ghae nar, yashir taef-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr yawqha-euq nuinoeq nuilov-anr lavsaef nar, yawdaef yadaef taef-a. Yawsanr Miqyaer nae bisheuq ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaq mae laer aqdui-euq nuima naeq-aer Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir khawf of mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq Yawsanr Miqyaer kharjawr gar buq-ir-eu jeq jav mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr-eu 24, yawhuiq 5 yawnyir 22 hawr-eu 24-anr hawsher. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Laqkhaq caer-eu jeq mae. Nuisar of-eu jeq mae. Nuinoeq ghawrmawrni noeq-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnya-awr, yawmuiq jeq mr-eu sarjax if-eu nuima nanqyuni anr-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Yawrdawq khofdawq lafkhoer heudeuq taqmr laer boftaq-euq tiqdawq maqjav-a. Yeqsur Kali-anr khartaf-eu tsawrhaq, shiqshaq jir paw, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov hawr-eu maerjuir juir-eu deuq lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq jir buf-ir caer-ir-eu jeq yayaeq mae. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq nar, Yawsanr Miqyaer baqdanae mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq mae. Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-euq lafkhoer nae Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma danlar-euq mae. Teubaqda nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Yeqsur Kali-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-aq, dawqtawvluf ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae gawqdanq baetaq-eu gar gawqcaf davlef-eu nymr pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-euq loyif pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, nymr nymrlan-anr tiqgar gheu tawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu muiq-eu shawr-eu uqduq tanqnymr bipyeuf lar-eu khaqlo tsaqbyav khoersiq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuflarni, aqdui-anr khawf jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Kali lafkhoer biganq anrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqdui myaq duidui-eu lof-aer, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer baqdanae aqdui-euq nuima lafkhoer baoq khawr-eu ghaq tiqbyan anrlarni, nawmaf jan-eu mirnae nawmaf-euq lafkhoer Kali jawr-iq larni ngar guiqlanq sharluf ma laer aer-eu mae. Kakhof-eu jeq pyeuf-eu smr uqkhov khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tuvtaeq-awq. Nawq-euq gharduq yawmuiq jeq-anr aqcawq aerkhar taqbi ya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, nuisar of-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali gharduq khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr, tsawrhaq khawf aqyawf-anr nuima tsaq-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae kakhof laf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae kakhof laf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq hawr-eu yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof laf-euq mae. Yeqsur jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav khawf, nymq-mr nawmaf maqghov taq jiv coer-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan caw tae nyani, aqyawf nawmaf-anr sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharya gaq-eu deuq taef-aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf yawf noeqdov-awr maeq-eu maqngeur-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur nae aernaeq taq yaf-eu lof-aer, aqyawfmaf uiqler-awr guiqlanq sharluf ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-awr, nuima khaqduq ni Miqyaer dawqkawq maeq-eu mae. Teugar durni, aqdui ghae guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq gharduq shar-eu yawqjeq navluf aqmyanluf shar taer taeq-awq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni guiqlanq shar-eu uqtaf, Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar shar-aer yaeq caeq caeq-awq. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir tiqbyan ya taef-a laer yasiq ni, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr le-euq mae. Aqdui aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq nyani, aqyawf khoerlof-aer janrnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr khoerdeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povdoe haw-awr, Miqyaer-euq dawqtsuif yawr naf-eu jeq-anr khawf povhaw-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq-anr yawqha-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr maqngeur nar, maqsiq nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq-anr khawf, Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr-anr yataq-eu maqngeur. Miqyaer nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqdui yataq-eu ma. lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr tae